Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Enn jet prive an provenans depi Madagaskar abor ansien premie minis malgas avek enn biznesmenn plis sink lezot dimoun finn aterir Moris 1er mwin 15 dimatin. Premie minis par interim dir ki li pa satisfe bann prosedir pou ki sa avion la poz Moris. Patrick Herminie inn eli prezidan Sesel, li'nn ranport sa eleksion la avek 52,7% fas a Wavel Ramkalawan. Azordi, Rodrig pe selebre so 23 an lotonomi depi linstorasion Lasanble Rezional an 2002. Rodrig ena kapasite pran so prop desizion dan plizier domenn. Hamas inn anonse ki li pou koumans liber bann otaz izraelien dan Gaza lindi. An esanz liberasion bann otaz, Izrael bizin liber 250 deteni ek 1700 Palestinien. Kouma nou ti pe dir ou dan tit, enn jet prive an provenans depi Madagaskar abor ansien premie minis malgas, enn biznesmenn plis sink lezot dimoun finn aterir Moris 1er mwin 15 dimatin. Se bann pros de prezidan malgas ki finn sove depi Madagaskar akoz ena bann gro manifestasion depi trwa semenn. Dan enn deklarasion ki finn akorde a MBC, premie minis par interim dir ki li pa satisfe par bann prosedir avan aterisaz sa avion la. Li dir ki li pa finn informe. Boner gramatin ti ena bann rimer ki prezidan Larepiblik malgas ki trouv abor de sa avion la e bann rimer ti demanti. Kavin Tapesar dir nou plis. Enn piblikasion de la prezidans de la Repiblik malgash to se matin ti anons enn tantativ de priz de pouvwar kalifie dilegal dan lil e kot prezidan Andry Rajoelina ti pe kontign apel a dialog, disip bann rimer selon lekel li'nn kit Madagaskar pou vinn Moris abor enn jet prive. Tou finn koumanse avek sa bann zimaz la ki'nn obteni di sit Flightradar ki pe montre enn laparey imatrikile 5RHMR sirvolan lazonn ant lil de La Réunion ek Moris. Li ti pe avan minwi kan avion la finn efektie omwin set boukl avan ki li diriz li ver lapis de laeropor Sir Seewoosagur Ramgoolam. Eski sete enn aterisaz an irzans? Dan sa ka de figir la, seki nou konpran, seki bann protokol internasional bizin prime. Se Departman Aviasion Sivil ki donn lotorizasion a avion la pou poze apre ki li finn inform sekreter o zafer interyer ki, a son tour, li sarze d'informe bann dirizan di pei de la sitiasion. Me eski finn ena sa esanz la avek Premie Minis? Enn jet prive ki'nn aterir a Plaisance o milie de lanwit, pou minwi, 1 er, li pa posib ki lesoz deroul koumsa dan enn pei kom Moris, avek seki pe arive a Madagaskar akote. Donk, mo pa satisfe ditou. Mo pe kolekte tou linformasion, nou pou met enn lord e nou pou fer de fason a seki dorenavan, bann kiksoz koumsa napa arive. Enn fwa ki mo va gagn tou linformasion, mo pou kominik a lapopilasion natirelman. Mo pou tenir le Premie Minis informe, evidaman, e nou pou bizin pran tou bann desizion pou met lord dan tousala osi. Abor sa laparey la, ti ena set pasaze, don lansien Premie Minis Madagaskar, Christian Louis Hentse, ki finn limoze okote de tou bann manb de gouvernman malgash par prezidan Andry Rajoelina le 29 septam dernie. Li ti o pouvwar depi zwin 2018. Dan sa lavion ki'nn aterir o milie de lanwit la, ena kikenn ki ti Premie Minis de Madagaskar, ena kelke zour de sela. Li fek ranplase kom Premie Minis. Mem sa osi, anfin, bann prosedir inkrwayab. Pourtan, ena enn mwa de sela apepre, ti ena enn insidan koumsa inn arive. Mo ti fer enn sanzman pou ki laviasion sivil ti gagn direktiv pou inform polis, inform bann otorite, swiv tel, tel, tel prosedir, inn parey, business as usual. Sa, seki nou fek trouve la, business as usual. Me pou bizin fer lalimier lor tou bann responsabilite. Parmi bann lezot pasaze abor di jet prive, le kontroverse Mamy Ravatomanga. Sa biznesmenn la, li pros di pouvwar malgash, li soupsone de blansiman darzan e de frod fiskal par Parke Nasional Franse. Li finn osi fer lakizision plizier bien imobilie an rezion parizienn. Ansien premie minis ek biznesmenn, zot parmi lelit malgash ki sible par bann manifestan Gen Z. Zot finn ainsi sove depi zot pei ki an prwa a de violant manifestasion depi trwa semenn. Nou finn solisit anbasader Madagaskar dan Moris, li dir ki li pa ti informe larive de sa avion la dan Moris, ni lidantite bann pasaze. Li ti pe koz inpe pli boner avek Selvina Chadien-Sanguili. Merci de nous accorder cet entretien. Vous suivez comme nous sans doute cette actualité depuis ce matin. L'ambassade a-t-elle été informée de l'arrivée de ces personnes à Maurice ? Je ne peux pas vous répondre plus long que le fait de ne pas avoir été informé au sujet de cet avion et des passagers qui ont été dans cet avion. Et nous savons que l'ancien Premier ministre, Christian Ntsay, se trouvait à bord. Que savez-vous de l'identité des autres passagers à ce stade ? Sincèrement, c'est vous qui m'informez que l'ancien Premier ministre était dans le vol, hein. Par contre, même les autres passagers, je ne sais pas de qui il s'agit. Ça, je peux vous le confirmer. On m'a seulement fait savoir qu'il y avait sept passagers et j'ai vu des noms sur les réseaux sociaux sur lesquels je tiens pas trop compte. Mais c'est vous qui m'informez qu'il y avait le Premier ministre, l'ancien Premier ministre dedans. Moi, personnellement, je n'étais pas informé et je suis pas au courant et des qualités des personnes, des passagers qui ont été dans l'avion. Ambassadeur, avez-vous pu échanger avec vos supérieurs sur cet événement ? Que disent-ils ? Je ne sais plus à qui m'adresser. Vous savez très bien qu'on a nommé pour le moment le Premier ministre et trois ministres pour la sécurité. Ministre de la Défense nationale, ministre de la Gendarmerie et le ministre de la Sécurité publique. C'est les seuls. Par contre, vous savez que la situation évolue. Quelles sont les procédures au niveau de l'ambassade concernant ces personnes qui se trouvent sur le sol mauricien ? Vous savez, si on n'a pas été informé, on peut rien faire, hein. C'est comme les gens qui viennent en tant que touristes, comme d'autres personnes, hein. Donc c'est au niveau de l'immigration et des autorités mauriciennes que vous devrez poser la question par rapport à la situation. Mais nous, comme je vous ai dit, ils ne se sont pas manifestés chez nous, ils ne sont pas venus se présenter à l'ambassade, d'autant plus qu'aujourd'hui aussi, l'ambassade est fermée, c'est dimanche, c'est férié. Donc on verra à partir de demain. Ambassadeur Vital, merci pour cet entretien. Je vous en prie. Enn desizion desizif dan evolision mouvman Gen Z dan Madagaskar. Trwa semenn apre manifestasion yer, CAPSAT depi larme malgash inn desid pou pa obeir lord ek pa tir kout bal lor bann manifestan. CAPSAT inn rezwinn zot a mouvman Gen Z ek zot pe demann demision prezidan malgash. Patrick Herminie inn eli prezidan Sesel. Pandan so diskour, siziem prezidan Sesel finn asire ki li pou enn prezidan pou tou bann Seselwa. Li ena 62 an ek li finn ranport sa eleksion la avek 52,7% fas a Wavel Ramkalawan de L'Union Démocratique Seychelloise ki finn gagn 47,3% selon Komision Elektoral. Lider United Seychelles inn osi promet bes kou lavi. Nou get sa reportaz la signe Kunal Gozi. Bann milie partizan United Seychelles finn rasanble devan siez Komision Elektoral avek drapo Sesel ek banier parti pou salye vinker. Sa viktwar la donn enn kontrol total gouvernman apre ki finn gagn mazorite dan parlman pandan bann dernie eleksion zeneral mwa dernie. Prezidan aktiel li ankor dan lofis ziska ki li fini so manda ki ti koumanse lafin oktob 2020, enn manda 5 an, e inn deklar lindi, demin, kouma enn konze piblik, e mardi inn invit prezidan elekte, Dokter Patrick Herminie, pou vinn pas State House pou gagn enn kozri. Medsin de profesion, Patrick Herminie finn angaz li pou redwir kou lavi, pou relans servis piblik e finn promet pou anil enn lakor lexekitif prezidan sortan Wavel Ramkalawan. Sa lakor la, enn dire 70 an avek enn promoter Qatari, konsern konstriksion enn lotel de lix lor lil Lasonpsion. Mo pou ekout dabor lepep Seselwa avan mo pran okenn desizion. E pli inportan, tou desizion ki nou pran, nou bizin fer li dan latransparans. Mo promet pou et enn prezidan pou tou Seselwa e mo legacy ki mo ti a voudre kite apre 5 an, se ki ek nou pa ek nou nepli existe lor later Sesel. Deki bann rezilta finn rann piblik, sef sortan Wavel Ramkalawan finn rekonet so defet. Lepep Seselwa ki pou dir, sa li pa dernie fwa ki zot war mwa. Mo pou kontigne debout pou tou Seselwa, espesialman zot ki'nn donn mwa zot sipor. Mo pou debout lor zot kote. Sesel finn aksed a lindepandans an 1976, premie eleksion miltipartit finn ena lie an 1993, apre ladopsion enn nouvo konstitision. Premie minis par interim, Paul Bérenger, finn koz avek nouvo prezidan Sesel zordi gramatin e finn adres so bann felisitasion. Mo'nn koz o telefonn avek le nouvo prezidan o Sesel, kikenn ki mo konn bien. Premie lokazion se matin la, mo'nn felisit li, an mo nom personel, me osi o nom di Premie minis de Lil Moris, mo'nn inform li ki li a letranze e ki nou swet trouv li a Lil Moris dan le pli pros avenir posib. Tou pe deroul tre bien o Sesel. 66 819 elekter finn vote pandan sa eleksion la, lor enn total 77 045 elekter. Enn zour konze finn dekrete pou lindi. Rodrig pe selebre azordi so 23 an lotonomi depi linstorasion Lasanble rezional an 2002. Rodrig kapav pran so prop desizion dan plizier domenn kouma ledikasion, lasante, lagrikiltir, tourism ek proteksion lanvironnman. Prezidan Larepiblik ti invite doner pou sa selebrasion la. Fami Ramiad dan Quatre Bornes inn denons enn abi so papa ki enn vie dimoun inn al sign enn dokiman lavant de so lakaz kan li ti bien malad. Sa dokiman la inn prezante par enn lokater. Fas a sa sitiasion la, lafami pa pe kone ver ki tourne pou gagn led. So garson depi Angleter dir nou plis, Yassine Den Mahmoud. Si ou dakor pou sign li, lerla koumsa mo kapav angaz ar sa bann dimoun la. Mo pa le angaz ar zot koumsa mem. Le 25 desam 2024, Tiberman Ramiad, ki ena 81 an, so lokater inn vinn kot li. Li'nn fer li sign enn dokiman. Pou so lafami, se enn kosmar ki'nn koumanse sa zour la. An oktob lane dernier, ok, mo papa ti tom malad, ki li ti o li. So lespri ti vinn, kouma dir, li ti pe koumans soufer d'une sorte de dementia. Li ti pe lwe so lakaz ek enn lokater. E enn zour, lokater la vini, li tir enn papie, li dir mo papa, ki papie la dir, ki pli tar mo kone, ki li pou aste lakaz mo papa a enn pri deplorab. Li pou vann so lakaz pou li, me regardless le pri ki li gagne, li pou donn mo papa zis 8 milion. Enn carer ti prezan e se li ki'nn inform lafami. Senn la inn filme par enn kamera sirveyans e lor video la, trouv signatir la lor lili. Hein? Where is the lessor? Lessor, c'est toi, hein? Oui, oui. He intends to sell the said property. Non, lessor se ou, mwa mo lessee. Tranzaksion la, mo ena enn sel nom pou li. Right? Sa kalite tranzaksion la, mo pou apel li enn eskrokri legal, planifie e premedite. Pena lot nom pou li sa. Enn miz an demer finn anvwaye an fevriye ek an zin 2025. Dapre lafami, zot pa finn gagn okenn repons. Zot inn osi avoy enn eviction order. Mo'nn al get enn polisie ki vreman ed mwa, li ti vreman helpful, hein. Li'nn pran mo depozision, me li dir mwa, me mo pena okenn framework legal pou mo kapav fer kwa ki se swa. Later la apartenir a mo dadi, mo granmer. Ok? Li ena 100 an, mo granmer. Pou mwa al lakour, fode mwa granmer al prezante dan lakour, parski se el le vre propriyeter. Me li ena 100 an, kouma li pou al lakour? Alor mwa, mo kapav al lakour, me lakour pou roul mwa pandan de 5 a 10 an. Tiberman Ramiad inn mor an avril sa lane la. Apre lapolis, lafami finn rod led bann lezot otorite, ikonpri Ombudsman. Pandan ki zot pe atann bann desizion administratif ek zidisier ki kapav pran plizier lane, lafami dir zot pe tini ferm ar souvenir zot papa ki ti diskre ek enn lakaz ki ranpli ar zistwar familial. Ti ena enn lames zordi dan parwas Sint-Krwa pou observ Lazourne Mondial Migran ek Refizie. Depi 1914, Legliz Katolik selebre sa lames la dernie dimans septam. Dan so omeli, evek Port-Louis, Monsegner Jean-Michael Durhône, inn fer enn lapel a bienveyans fas a bann migran. Cynthia Moutou. Migrants missionnaires d'espérance, se tem ki finn swazir pou mark 111em Zourne Mondial Migran ek Refizie. Moris ena anviron 70 000 migran, anplwaye ou etidian ki vinn depi lezot pei. Par rapport à la situation de Madagascar, il n'y a pas beaucoup de travail pour les jeunes diplômés, donc il y avait une opportunité pour nous. C'est pour ça que je suis là ici en ce moment. Je suis à Maurice depuis le mois de juin de cette année-ci, dans l'informatique et aussi dans le coaching. In Mauritius, I came here for work. Mo dan Moris pou travay, isi tou korek, me mo bizin adapte parski li pa parey kouma dan mo pei. I'm still catching up with them. Dan so lomeli, Monsegner Jean-Michael Durhône inn rapel linportans lakey ek solidarite anver sa bann dimoun ki finn kit zot pei. Certains arrivent ici blessés, fatigués. Ils viennent ici pour chercher un avenir meilleur, pour pouvoir aussi vivre aussi spirituellement. C'est pas qu'une question économique dont nous parlons, mais c'est une question aussi spirituelle. Comment un migrant vit sa foi, son espérance ? Et je peux dire, même dans notre église catholique à Maurice, nous sommes 90 prêtres, mais j'ai plus d'une cinquantaine de prêtres qui viennent d'Afrique, du Vietnam. Sa seremoni reliziez la ti ponktie de priyer. Izay manome azy ireo hiatrika na dia fahafatesana aza eny amin'ny lalana samihafa. De chan e de dans. Sinbol de dekouvert e de partaz kiltirel. Depi 9 oktob, dat laniverser Sir Gaëtan Duval, ti ena enn seri omaz an so memwar. Li ti pou selebre so 95 an. Ti ena plizier seremoni ki finn organize lor so tonb dan simetier Sin-Zan. An paralel, ti ena lezot aktivite ki finn met laksan lor so karyer politik. Hamas inn anonse ki li pou koumans liber bann otaz izraelien dan Gaza lindi, kouma finn tonb dakor avan some lape ki pou koumanse dan Lezip. An esanz liberasion bann otaz, Izrael bizin liber 250 deteni ek 1700 Palestinien parmi bann ki ti kondane pou bann atanta mertrie anti-izraelien. Nou al get nouvel letan, enn divan pe sirkil dan nou larezion. Demin gramatin ek apremidi, letan pou zoli. Divan pou soufle de lest sid-est, 10 a 20 kilomet par ler. Lamer pou for odela de bann resif avek 2 met 50 oter. Bann sorti dan lamer, li dekonseye. Soley pe leve 5 er 41 ek kouse soley 18 er 11. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.